Jeep? A co to jest jeep? To tostyk. Mhm. Jeep to nazywa tostyk. To myszka się nazywa Jeep. Mhm. Myszka się nazywa jeep. To mam na koszulce. Mhm. Myszka się nazywa Jeep. Mhm. No i pomóż malować. Przecież sama maluj. Mama też malować. Nie, kochanie, mamusia nie chce malować. Czemu? Nikodem patrzy i mama też patrzy. A kotek też taki? Kotek też patrzy, no. Tutaj jest kotek i też patrzy. I Mynia też patrzy, tak? Okej, tu jeszcze Mynia patrzy. Wszyscy patrzą, jak Martusia pięknie maluje. A co ty tu robisz? Co to tak ciumkamy palucha? Co to tak ciumkamy palucha? A jak robi konik? Pięknie! Co ci tak rozśmiesza? Jeszcze tak pomaluj. Mier. Buzia pełna, zakrztusisz się. Jeszcze, Marcyś, pięknie. Jeszcze go rozśmieszaj. Oj. No piękny obrazek namalowałaś. Co ty namalowałaś? Poopowiadaj mamusi trochę. Ślimaka. Ślimaka, jadź. A gdzie ma różki? Tu maluszki. Tu maluszki. Tu maluszki. Mhm. I nosek się ma. Mhm. I to się nazywa ślimaki. I co on